Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı, Sayın Büyükelçi, Katar Ticaret Odası'nın değerli Başkan Yardımcısı, Türkiye ve Katar'ın değerli iş adamları, saygıdeğer basın mensupları ve değerli konuklar. Türkiye ve Katar arasında en üst düzeyde yürütülen yakın diplomatik ilişkilerden edinilen vizyonla İki ülkenin değerli iş adamları arasındaki ticaret köprüsünü sağlamlaştırma misyonuyla düzenlenen Expo Turkey by Qatar açılış törenine hepiniz hoş geldiniz efendim. Merhaban bikum, welcome. Expo Turkey by Qatar. Türk şirketlerinin Katar'a yaptığı ticari çıkarmayla iki ülke arasındaki ticaret hacminin 2 katına çıkarılmasına katkı sağlarken, diğer yandan ortak yatırımlara zemin hazırlayarak Katar'ı bir ticaret kapısı olarak konumlayacaktır. Ve şimdi bu vizyoner projenin açılış konuşmalarını yapmak üzere Katar Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Sayın Muhammed bin Ahmet bin Tuvar'ı sahneye davet ediyorum. وللقيام بالكلمة الافتتاحية لهذا المشروع النهضوي أدعو السيد محمد بن أحمد بن تواري الكواري إلى المنصة فتفضل مشكورا فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله. سعادة وزير خارجية قبرص الشمالية، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. يسرني في البداية عرض إكسبو تركيا لأول مرة في دولة قطر يعكس العلاقات المتميزة التي تجمع بين البلدين ليس على المستوى الاقتصادي. Ve gurur duyuyorum. Burada bu expo, bu fuar sadece aramızda bir köprü kurmaktan öte aslında bir ticari ve ekonomik köprü ile olmakla beraber kültürel ve siyasi ilişkilere de bir katkı sağlayacaktır. İki ülke arasındaki yüksek siyasi ilişkilerin bir göstergesi olarak bu ticari ilişkileri de biz iş adamları olarak destek vermekten de gurur duyuyoruz. Burada Türk ürünlerini Katarlılara tanıtmaktan ve Katar'da böyle bir fuar organize etmekten de gayet mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Burada Katar marketinde Türk iş adamlarının yatırımlarını görmek büyük bir mutluluk kaynağı bizim için ve biliyorsunuz ki Türk ürünleri bize çok büyük bir kalite sembolü olarak yansımaktadır ve biz bunu bildiğimiz için Türk ürünlerinin kalitesini ve Türk ürünlerinin dayanıklılığını bildiğimiz için bunların fuarını yapmaktan da gayet mutluyuz. Türk iş adamlarını Katar yatırım marketinde görmekten de görmek istiyoruz ve bu anlamda da desteğimizi esirgemeyeceğimizi de belirtiyorum. Bu ve bunun gibi fuarların olması iki taraf için de stratejik ilişkilerin bir tamamlayıcı unsur olarak ortaya konmaktadır ve iki ülke arasında daha farklı sektörlerde yatırımların ve işbirliğinin geliştirilmesine örnek teşkil etmektedir. Son olarak da Türk ürünlerinin tanıtılması ve Türk iş adamlarına yeni iş kapılarının açılması Katar'da büyük bir destek vereceğimizi tekrardan belirtiyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Katar Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Sayın
Muhammed bin Ahmet bin Tuvar'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel konuşması için ve şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen Doha Türk Büyükelçisi Sayın Fikret Özer'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum efendim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضور الكرام، أهلا وسهلا Sizlerden çok mutluyuz. Türkiye, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı ve Katar Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Muhammed Tuvar El-Kuvari, sizleri büyük bir saygıyla selamlıyorum. Ben burada olmaktan gayet mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Bu toplantıda aranızda olmaktan gayet mutluyum. Ve bu talep ve irade gerçekten de büyük bir destek görmüştür. Siyasi irade anlamında iki ülkenin hükümeti bu toplantılara büyük destekler sağlamışlardır. Ve bu anlamda bu fırsatı da kullanarak şunu belirtmek istiyorum ki iki ülke arasında ilişkilerin geliştirilmesi için büyük bir çaba sarf etmeliyiz. İki ülke halkını yakınlaştırmak için de ayrıyeten bir çaba sarf etmemiz gerekmektedir. Bu faaliyetler, bunun gibi fuarlar bu organizasyonlar Media City Türkiye ve Katar Konferans Bürosu tarafından organize edilmiştir. Ve bu organizasyonu yapan ve katkıda bulunan herkese, bütün şirketlere teşekkür ediyorum. Özellikle de Katar Bank, Katar National Bank, Sheraton, Türkiye Hava Yolları, Türk Hava Yolları ve daha farklı bütün şirketlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bu faaliyetin içerisinde 150 Türk şirketi bulunmaktadır. Farklı sektörlerden şirketler katılım sağlamaktadır. Ve bu anlamda özellikle başı çeken sektörler olarak inşaat sektörü, mobilya sektörü ve sağlık sektörü, iletişim sektörü, programcılık sektörü ve inşaat malzemeleri sektörü, gıda sektörü, tekstil sektörü ve makine sektörü ve iletişim sektörü ve medya sektörü olmak üzere büyük sektörler katılım sağlamışlardır. Ve ticaret odaları olarak da belediyeler nezdinde yine büyük bir katılım sağlanmış ve destek verilmiştir. Ayrıyeten bakanlıklar düzeyinde de destekler, İçişleri Bakanlıkları, Ticaret Bakanlıkları ve Kalkınma Bakanlıkları ve özellikle Katar Posta Teşkilatı ve Katar Ticaret ve Sanayi Odası
Katar National Bank ve Katar Ticaret Bankası olarak da desteklerini vermişlerdir. 4 sene içerisinde, geçmiş 4 sene içerisinde ticari anlamda iki ülke arasında büyük bir gelişim göstermiştir. 4 sene önce Türkiye'nin ihracatı 250 milyon dolarken 2016'da 440 milyon dolara yükselmiştir bu rakam. Aynı zamanda Katar'ın Türkiye'ye ihracatı da yükselmiştir. Bu anlamda 525 milyondan 835 milyon dolara 2015 yılı itibariyle yükselmiştir. Bu gerçekten çok büyük bir artıştır. Ve inşallah bu gelecek yıllarda, yakın bir zamanda bu ticari hacim 2 milyar doları bulacaktır diye umuyoruz. Bildiğiniz üzere Katar'da en büyük gerçekleştirilen atılımlardan bir tanesi Türk şirketlerinin de katkıda bulunduğu inşaat sektörüdür. Müteahhitlik. Kendileri burada çok büyük projelere imza atmışlardır ve burada Türk yatırımları 17 milyar dolara kadar varmıştır. Ve bu şirketlerin yaptığı büyük projelerden birisi Hamad Airport, Hamad Havaalanı ve Katar Ulusal Konferans Salonu, İslami Eserler Müzesi ve yollar ve altyapıyla ilgili de birçok proje yapmışlardır. Stadyumlar ve metro inşaatı da süregelen inşaatlar arasındadır ve biz burada yeni projeler, yeni vizyonlar, yeni adımlar atmaktan da gurur duyacağımızı belirtiyoruz ve biz şu anda Katar'ın 2030 vizyonuna da katkı sağlamak için hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ve Katar'ın Türkiye'deki yatırımları da aynı şekilde artmıştır ve son zamanlarda büyük bir artış sergilenmiştir. Ve resmi rakamlarda 1,2 milyar doları bulmuştur ve bu anlamda Katarlı iş adamlarının da Türkiye'de büyük projeler yaptığını biliyoruz ve katılımlar mesela Finansbank, Digiturk, E-Bank, Boyner gibi ve birçok şirkette katılımları mevcuttur ve daha da fazla yatırım beklediğimizi de belirtmek istiyorum. Katarlı şirketlerden, Katarlı yatırımcılardan da Türkiye'de yatırımlarını daha da arttırmasını bekliyoruz. Ve bu anlamda biliyorsunuz ki Türkiye'de en büyük yatırım amiral gemisi inşaat sektörüdür ve konutlar inşa etmek için de aslında çok büyük bir yatırım alanı olarak göze çarpmaktadır inşaat sektörü ve umuyorum ki bu faaliyet, bu içinde bulunduğumuz faaliyette birbirimizle tanışıp kaynaşmaya vesile olur ve şirketlerimizin yakınlaşmasına bir vesile olur ve büyük projelerin ortaya çıkmasına da bir şekilde
vesile olmuş olur. Ve ülkemiz liderlerinin de bize öğütlediği gibi her anlamda bir gelişim sağlayabiliriz diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün başlamış bulunan ve 21 Aralık dahil 3 gün sürecek bu etkinliğin, bu fuar faaliyetinin iki ülkenin de iş adamları ve bütün katılımcılar için en yüksek derecede verimli ve güzel işbirliklerinin başlangıcı olmasını diliyoruz. Açılış törenimiz burada sona ererken programımız 6. hol girişinde gerçekleştirilecek. Kurdele kesim töreni akabinde yapılacak Royal Tur'la devam edecektir yarım saat içinde. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Ya bunu zaten Yunanistan'da olur. Gel. Selam aleyküm. standıma giremedim ya. مرحبا السلام عليكم. نحن شركة سيمباش من اسطنبول. بدأنا مشروع على كوميون سنترال بارك مومنتري. هيكمل ب 2018 لحين أهم مشروع باسطنبول وفي قلب اسطنبول بنص اسطنبول. قريب على كل مكان. وحدات سكنية كلها بس على منطقة الفندقي. الخدمات كلها حتكون VIP بس العيشة حتكون وحدات سكنية. Şükran. اولا احنا سعداء بوجود المعرض التركي. Türk fuarının burada oluşundan dolayı çok mutlu ve saadetliyiz diyor. لا شك المعرض أتى في وقت المناسب لقطر تشهد طفرة كبيرة في بناء البنية التحتية. Özellikle bu fuarın şu zamanda oluşması, Katar'daki kalkınmada, yükselişte bu fuarda olmak çok önemlidir diyor kendisi. والقيادتين في البلدين لهم الرغبة الأكيدة في تطوير العلاقات لآفاق أوسع وأرحب. İki kalkınan ülke arasındaki iki lider ülkenin kalkınmasında bugün beraber burada olmamız bizim için önem sarf ediyor. فهناك حاجة أكيد للمنتجين.